Ar ddydd cyntaf gwyl y bara croew, daeth y disgyblion at Iesu a gofyn, ble rwy ti am i ni baratoi ti fwyta gwledd y Pasg? Dywedodd yntau, ewch i'r ddinas at ddyn arbennig a dwedwch wrtho, y mae'r athro yn dweud, y mae fy amser i'n agos, yn dy di yr wyf am gadw'r Pasg gyda'n disgyblion. Ac wnaeth y disgyblion fel y gorchmynodd Iesu iddynt, a pharatoesent wledd y Pasg. Gyda'r nos, yr oedd yn eistedd wrth y bwrdd gyda'r deuddeg, ac fel yr oeddent yn bwyta, dywedodd Iesu, yn wir, rwy'n dweud wrthych, y bydd i un ohonoch fy mradychu i, a chan dristau yn fawr dechreuasant ddweud wrtho bob un ohonynt, nid my fi yw arglwydd? Atebodd yntau, un awlychodd ei law gyda mi yn y ddisgyl, hwnnw am radychau i. Y mae mab y dyn yn wir yn y madail, fel y mae'n ysgrifenedig amdano. Ond gwair dyn hwnnw y bradychu'r mab y dyn ganddo. Da fi asau i'r dyn hwnnw betai heb ei eni. Dywedodd Judas sef radychwr, nid my fi yw, Rabi? Meddai Iesu wrtho ti a ddywedodd hynny. Ac wrth iddynt fwyta cymerodd Iesu fara ac wedi bendithio fe'i torodd a'i roi'r disgyblion a dwedodd, cymerwch, bwytewch, hwn yw fy nghorff. A chymerodd gwpan ac wedi diolch fe roddodd iddynt gan ddweud, yfwch ohono bawb, oherwydd hwn yw fy ngwaed i, gwaed y cyfamod, a dywelltir dros lawer maddeuant pechodau. Rwy'n dweud wrthych nad yfaf o hyn allan o hwn, ffrwyth y wynwydden, hyd y dydd hwnnw pan yfa fe fy newydd gyda chi yn heyrnas fy nhad. Ac wedi iddynt gan ei emyn, aethant allan i fynydd yr olewydd.